Wasya wa Muimi. Mwana musesia wa mutongo itivingwa tuni mukamba muthanyani wa umunthini bandu beta wa Kiteine na endi Kiteine kitha mutituni kauntini ya Masako na muthanyani wa umunthini wa kilungu cha Wasya wa Muimi ni twakomana na Muimi wa ng'ombe Sya Iia na endi betha ape ng'ombe siki bathukanio ni betha ape na Fresian pe na Jersey na ng'ombe ingi okwesitha itutabia na no kututabia aimasiba na nicho nikitumikiba kila atumie asa kwa ng'ombe lewe ma muthanyani wa umunthi na ni mutethasia kiune kindu chama na muno nyeneta wa Steven Mwema watindata natinda nesa kwetata neta westa wa mutuku ni muimi wa ng'ombe Sya Iia Sya Iia Kiteine niwe wiwe gawe mako kana ku kila mundu wonde byo environment ya ng'ombe aye kuono inye ni ma ng'ombe isu Sya Iia na eteiwe woni usu wa kuima na ndie kwa mutongo yungi wa ima ng'ombe isu Sya Iia na nona aikwata mbesa muno mbesa ta mbesa na yela na mukulilie ng'ombe isu bala umite no ambiye aumite Kikuyu na mukulia no atonye kundu aku ngawa ng'ombe ndu nene yombanite matuku maingi ndienda ng'ombe niwe yombanite matuku maingi ndienda ng'ombe na ng'ombe ila na kwata no isi aku na wethe aina Iia nesa na yuo ila naendie kwake nona aibo wa Iia muno ana mukulia ng'ombe ala umite ambia aumite Kikuyu kundu kwita wa Githunguri nike natuke twese wewe kwa ng'ombe ndu wambia na umisie pe Biblia ni bandu bamwe andu masenga aende kutwike kata kana kutonne kata pe mundu kwikulia indi kutonne kata mundu mukakatwika Muimi mukali ni kutonyeka wethi wana bidii kana kithito nundu wethi wana kithito ona ndukesa itha na thina wa kindu nundu juta ila ndiambililia uimi usu wa ng'ombe na ina thina mwingi muno nina waye Iia ya ciana ninetha na kutumia mbesa mbingi ndiwa Iia ya mathangu na wese Iia ya mathangu itha yendawa yuela nambiye kuima ng'ombe kwithia ng'ombe ciana ciakwa ni cianie na mwana longi musanu muno ni ukulia ati pe akame kibathukanio either au memo mathukuma kana na mama tathukuma mekala musi o kutekiwo kwikata mundu usu utonwa muthuthi atokesethia ukamutabia ni batonyeka mundu muka akaima akalika wimini wa kindu kamutethia ni batonyeka mundu muka wekala nthi nde ni witha na mathina kitumi kimwe kila kyatumie na ambililia kuithia ng'ombe nundu ni namenie kwikala mana na wekala mana wenda nzuko ni na ibeti na no isoba kuniwa nundu mwenda kwambia nzuko no wegwa na muyambi wetase musenda ndetha sendo ekata nyila na manie sindu indie ndaitha ni nthini ni naendie na mandhondo la ndona kwambia nikenda nithe ni mbisi nini ukule weni wone wima pe kibeti kingi pandu kitaima tofauti ni mwele ni chaoni pe kidogo na kuona kazi ani tofauti nundu ni wima nonda ima be tofauti nundu nyene na mbesa Sya Iia usuetele muume amwete mbesa watata onzisia ona ndi saluni nyenditinde au kulia muse andu ai saluni nenetwa nundu Iia ninguta ngatethia ciana ciake na ngakwata mbesa that means ona wina mbesa ciaku ona muse ona mbesa ciake pe kindu kisio ata kwa family ukesethia andu onthe ni mochiange kila mundu nukukona kindu pe kindu kisio tati ethi wawetela mutumia au meilovi akuwete mbesa muyambia kinene nundu nukuka wina nzangule ciaku na imwe ni ibetito thenda akumilia cionthe fo imwe tubithana cia nundu wa mutabia nenge ndeo kwa ila umeiwe amba kuwete lakini mwenda kwa masabu aye thenda masabu azu kwa twitha tusubite withie umugo musini wetha umilia cionthe aye ndu umilia cionthe mwizo si sawa thipa at long last situmeka obu kwake lakini weza ethia weza ethia no bithelele tumwe ila wethi wana mathina otamuze ndie zao no ingova yuke kandina kindu angova ndiumya ba yambe yake nene kwa uyu mbesa hii aeteleva na kwa ndieteleva tuikomanisya ba ndiumya nzangule nake ndio na maundu ala make etha no kimusi liu no tawania Dikione kitetha cia muno. Nikitetha cia muno. Aya, ni ukule itumi yu specific ila cia atumie wa mwakulika uimini. Itumi mwe ila cia atumie ni amwa kulika uimini. Kimwe ninendie kumana na Iia ya ndukane. Nikenda ciana ciakwa cietha ciena meje na vina. Kindu kila kingi
nene ndiye me binae kwani be tofauti ya mundu unyusa yeye no kamete kwake na mundu lo kunyo yeye no ya soko tupakiti kuma kwendu kani tofauti zibo niki yeye nene si undu na kama na utheu wayo nini wene na elango na baiba utamanesa umwe yani ye wese amandukane mwetu wa mauta imeukelwa nejuma sio mauta nejuma wewe andukane ugethi ati wa mauta imeukelwa lakini juze ya ng'ombe hii ni umyanza kwa ng'ombe niende nithe uchenesa na yetha nikana ndiye kia ka gikombe mainyusa neza bamwe na mauta azu kona asiana ciena bina kupu megumya mauta kwenda me mathuku aye mauta ti mathuku ma ng'ombe nengi no kindu chumite ng'ombeni kitenesela kundu ko unyute na yeye no ya ng'ombe direct yumita process yetu bayingwa thina we sawa muradi uza muchenesa withie ni thathe ukanesa ndukaumia ng'ombeni no na andu amume endo nywete isa muche tutike sio waumia yeye ng'ombeni endo za muchenesa withie ni thathe ukanesa no yia nesa ute bandu iboe withie ndo na nenge ciana yebyo na ciana ndi uisiekia withie ni ciambi ino tukuka otwe kwa itumine cia kulika wemini wenda ciana cia kusitha na wina ngazi ya kumwene na ndita ucianecie pe kana kamwe katanyusa yia kaisa o icio na ndoko na kangi we ng'ombe ikumye yia twana tu health yayo no ndo tuyanite ndo tuile peke bathukanya kana kaka nywete yia undu umwe nikasi ya mowau yia ni wese nesi ya mau kana kaka nesa yani kana katanywete yia ukate kuyana ke konzu na tungi ulo wa mabuku wa saba withi akana ikasabia ene kwa shako na kainywa yia kaje so kwa toi kwa shako peke bathukanyo kiu nundu juka unenge mboso cionde kaine so nywa yia kaine so ya kindu chumite ng'ombeni na kaya o sindu ila cia mundani kwa upenda ala cia mundani ukabulanya na cia jao cia ng'ombe kindu kitumi kingi wacio alikele wemine ni wese no kwata mbesa pe in terms of maunduma ukwati pe tofauti myo ya ila waitha cia ng'ombe no yote kuithia ng'ombe tofauti ila yivo ila ndaitha cia ng'ombe undu umwe ndiasoania ubo wa kiwu nela nambiye kuithia ng'ombe nundu kiwu no lazima withe nacho nina mandie kiwu na wa matangi na ka oyingi ya mabia na ila ndai na ng'ombe ndiakwene kalamana otobwa kiwu o iswane yiyo kienondo wa kwitha wina ng'ombe ungitha cia kiwu na ende kindu kiuchumile labu yuwata Muimi wena kiwu kiutetha ciata kiwu ni kindetha cia kwa kungithia ng'ombe na no cho tutumia o ba musie na mutumia no banda sindu cia mundani tamboka mbamboka no banda ithe tuyitha na thina wa mbamboka na tuienda kuwa ila mboka yi siongeletwe ndawa kuya tuisa kindu etha imanaku tutusa ba musie etha ni ndoko tutusa ba musie na tuila liu utena ndawa tofauti ya Muimi wena kiwu no ngi utena kiwu ibetha bethina nundu mundu elaje kiwu ula etha wina kiwu no kwitha na maendeleo no banda sindu cia mundani etha ni mbamboka no kuithia indo ona nguku no kuithia lakini utena kiwu witha na thina withie ona kucha utumia wina thina kitumi kimwe wacia walikile wemine nundu wa kukwata mbesa so pe maundu tona kwacia ila utai wemine ndwai utona kwika nundu mbesa cia na thina lakini walika wemine no kwata mbesa na uyuma ndo acu na wikiche ndana mbolika wemine wa ng'ombe ninetha na mathina mautinda ndieta cia mbesa utondu mwezi ibeti cia Africa ni cienda ikalandi cieta cia mbesa ninetha muse atanengete mbesa ona ndiai ni wa kindu ndiai ni manda nguku na ndiai ni tona ona kukumecia ciana fees ni nae suku waju umea cia fees na tathia ye yue binda ye ndiai ni kondo netha netele tegemeo kuma bala be mutumia weka kwa wila nambiye kuithia ng'ombe na kwatie faida na wethia nina ona nao wacindu miyo ya nyumba ukalika bakwa kwa nyumba withia masani masio muno ma klasi ukethia masani
kwanza mutumia imwe aenda akasenga ni meiyo no yumite ba ninya ni uwete meiyo su ya nyumba ndimwe yani yawe na isu ni usio wa Uimi usio wa Uimi nundu ndwezo tindo ithenya muzeo Uimi endo kanduye masilia withi uwe masilia ikombe akagila cia eta ni ukaumali onage akasaniwe ebinda lo taima ndo ina masani masio lakini yu Muimi wena masani masio na hiki ndoto no test na ngilasi nzeo wewe unywa kiuo uno ni ngilasi yawo okay pe akamwe usethia mwa mawiyani ange mawiyani mundu muka wi mawiyani no alike Uimini mundu muka wi mawiyani no alike Uimini lakini wethia ndelikanesa nondo malama ingi ndaketha na sasi akuthi kusisia nima yake ondo yeile ndakaenda kusisia nima yake ondo yeile nondo wa wiyani wese no mobete lakini ela nenukie nye nondo nayo wiyani ela nenukie ninethiwe na masama usisia siendo siakwa etha ni ng'ombe ninengiwe liu nesa yeia yumiata nondo yu ati ya thukumi magoka makakuya ati ni baumie yeia umunde ng'ombe itayetie na wethia kwa gitumichu ndona amanya ng'ombe yaku yaumia yeia ata ende weba hapa kube weba ote bandu mwandike utalwa masani mundu uze yuta we awazilika no ngina saumwe no bigie na Sya Iia no siwe kana no kelile ndu ekela okozisia ng'ombe kwa uwetha wina sasi akumwene weba amusi maundu maku metha mema sio ma Uimi wekie kurita uni kendo like Uimini kana ni na retire ni miaka yakwa yani no na imanga ni o weane lakini wethia isiendo iyo yikwa ila nesa ondo nyungona cia ilite lakini ona mundu wewe bado no hata tokese no ambe ya kulicha mi Uimini ombola pe ando maswani ai pe ngisa kuwema nalete kwetha na ndie either college na university ngasomea agriculture ngasomea agronomy ngasomea sindu sike bathukanio ni lazima wese usomea Uimini kenda wema ti lazima wetho usomete Uimi nondo juta itu twithana ikundi isu pe andu mauma onza ma agriculture makoka makatubunde si alama tumetwe serikali na tia ni naendie bandu na bunde na mbelele na Uimi saa ingine otawetha winda kamene no otawetha winda kamene nondo ukeforce dia wambie Uimi utenda kamene no uwemwe wo uti lazima usome muno nikenda umane Uimi ondo wili na ne kule Wasya lazima enda kamene mundu la utona kwethia asia enda sindula itona kwethia siumia mbesa na akona maybe Uimi tita utona kwetha na mbesa na umukonfirmie kana Uimi we na mbesa no alikana akwata kindu no ni mukonfirmie kwangelekanyo nina utabia ila ndaima pe masani nesime bandu na ikombe isu nesi undu netha na thina no ndu tabingiza na nina muzendi mwedia mbeza cia nzangule na undu omunthi ndetha na thina usu ni yume acia onenge akangoba kamunenge na ni ukulie ni kana to the break uko twele selwa ing'ombe no wemete kwitha mundu mukena mbesa na mundu mena mbesa kindu kiu no kwete muwo nthini wa mutwano kana nthini wa musi ukesetha kwanza iyo andu mena mesa wa maina thina kiuno kiete nundu pe akamwe wiki ukethia etha kwangelekanyo ninya ni na mbesa muse bathuku nundu kwanza ona yetie jei ni mukulia wetie chumite ba kwou mbesa mwakwata inyweli betha pepa cio na kila ndonyo nena ona mwaka ala mwina mbesa atumia ugwa metha matumitie bwasa na wethwa no una usubia utena cio o kaetha tena cio ndukamwichetheka ndukamwichetheka ndi wase ba kesethia most of the times ni tha aume maithukuma na kana mathukuma but ukesethia mundu muka onake ni waima yuta aku ni wakwata kindu ukesethia yu ndu mundu muka ndo tindi akwitia kindu kiu nacho ni kitetha cia family nesa kiu ni kitetha cia ukesethia ndu thata kwikata ona wina ngonzeo wili uwe we muyane mundu na mbesa na ngonzeo yikote urega wina ngonzeo nundu muje soko mbana niwezi utena mbesa ukakoma weziletia no najona andu ingi makwadiwe ni pressure kwamba twaenda kame nundu mundu ekomesiletie nyeju ni kata ndina kindu musena akibande na kindu wezeju mwamukania mwikunwania metho gatuma mbesa twasioka no tutavini sira wata ape kindu mbiye kwanza na kasoka kunathukia konga no kwesetha uitwelesia mwana musesia ni mutongo TV ngwatani ya mukambani tawa Steven Mwema twende na kuima ng'ombe twambothi thiu muone twasiokethia ni tukwendea
Wasya wa Muimi. Naindi muna musesia ni mutongo itivingwa tanyamukamba kalivu nthini wa kilungu cha keli cha Wasya wa Muimi. Naindi tui vandu beta wa kiteini ni mutituni masaku twende na kuima ng'ombe yui netwa mana kana kulika uimini ni kindu cha bata muno yuni anda tulike ba ng'ombe ni aiwambia wendike kuyi wekata na osie na kwa Muimi ungi munana e wakwa kuuma saku masaku wayanambia kuima ng'ombe nela naendie nibono nie na ng'ombe nzio cia munenga Iia nesa nakwa nendewa ni kwambia kuithia ng'ombe cia Iia wendie wese at that particular time la wendi wethi aikamai kana wendi ata kindu kiu cha inspire wese the ona kuno kwambia kana ikio kunengo story kana we yone yata ni neyone ye na metho nundu ila naendie kwake nethie ena ng'ombe ina cia Iia na kila ng'ombe ikama yemwe ni wakama lita 10 ng'ombe imwe lita 10 kwacha lita 10 na saa muonza 10 na ya mawiyo aikama kenda so trust ya 10 times 4 is ni lita 40 na inge 40 na inge kenda times ina ni kwa lita 36 kwa lita ita 75 ona izu tambeza 75 lita omwe so you ongela eno ni twasite siambe ni siana 40 isu ni 80 ongela 36 choke kila kikoka kwa la message zabu ni multiply by 75 choke kila mazabu ndimeze ni isu ni mbeza nzio so ni ukule ila abikie wethia ai kama lita isu sionde wewe wi atangoni ne wi ne la muno na newa nendewa na namukulia undu ndo no kwata ng'ombe ila namukulia ndo no kwata ng'ombe ambeye ng'ombe isu no andawe atwaye mutumia wakwa pala sietha nikenda aende andete ni maumie ba na mathike kuyu central na central kwani ndo mwiso di central githunguri ni na kwatia githunguri kwani guku no kuimalizo ng'ombe ila sietha guti tinzeo no isi akienyeji kalombe kama na kikombe uze inga mana ndo na kaithela na zaingi uza ithia ona no kathele ka kombe ko kiluba te kindu na ndiye nethi atumanetie ndonesa aikama na moko eli isu ya ibinda kuya mbe kuona iye ndoni yes wasoye kuona akumasya iye kakombe na kanjagi ukatulula na zaingi we ngangari nundu kaza ukaila kata uthelela kalila ukokelote na kindu namba 2 ng'ombe isu ciakela nethi ya ikama kindu kila cha nifutiie ni kukama ona bateka sau akama bateka sau usautu na kulia na hizi tu amba kuguzania kaza kwanza ukaguzania yako kaemeto nondoni nundu nikenda kuonga na kunwenda Iia kwa wila na ndiye bunethi aikama bateka sau akama mina kukamu no na olela kasau atwaia na beba la tubika ugethia ndu nenge Iia kambi yo nesa wenenga mavia nitoko kagu so yu mweso tika mwethiki thunguri thina wa kuma saku ni chao usethi andu maiko etiu kana maise kana Iia ni kiondoni thina wa kuma saku ni breed ila metha na ciamwe po amu me breed nzeo nangi mategemea mayaja tukulombe tutu akikamba tuisa kawithio kanini ndende lombe thine bwe nene withia ona ebutayo tayo uithio lakini ng'ombe hii ona yesa muno ebu no ukita control ukamanya ukatilanga withio utaka wasisia baja nina mashine ya utilangila ukamanya thani kunia yemu watilanga nesa weke ya ng'ombe ezu umekia ngina saa 5 oje ko minenge inyo kewu nani okulia mundu we serious na maisha kwenda kuima ng'ombe cia Iia no ithia ng'ombe cito cia kikamba mundu niona isi akikamba ite faida nengi na utabia Iia baiye ndutuika muimi wa Iia uima kikamba ndutuika unless uimprove ng'ombe uzuno la kwetania kwa mungi pe ng'ombe be ng'ombe makama suba ile makata omwe no longe makayo onangi ugethi ona kaka soda kaka ikayusa uswa kazi uswa none okule ni kundu utakwiba kundu kubwa nata pala mundu tonda kwithia ng'ombe isi Iia ng'ombe isi Iia ni sienda pandu mbe climate kisio kitesua yingi muno ko makweni no maitha cia lakini ko ta ku mboni lakini ukula yukitui ku sombe yu ku makweni ku Mombasa road kibwezi yu salama ku maika na stories yu ni maitha cia azu no maitha cia lakini ng'ombe
mayethia withia bala ng'ombe suji ni bandu baiye nesa na be na munyi wa utosha na be ona sua ndukaithie ng'ombe sua ni throughout na uimanya ng'ombe sua kaisa chao yo ukambani kitu makwene masako kana kukila niliwe mbuka jado kila bandu mukamba we pe bandu bataithika mukune ukese na wale apyo wase bai bandu bataithika bai bandu bataithika muradi wethie ni wamanya ng'ombe isi aku withia ata wina liu wina kiwu na witha usietie ethwa ng'ombe ni wona te kwendo wa ndagitali ebakubi witha cia ng'ombe sipa we nitha cia wasisa ng'ombe ila nithitie ba ni freshian freshian kwa tutabie ila ibwana ta yu ngai wa ng'ombe bange wa yu nasi no ni freshian usiasi choma nara ni freshian wa mesisia kamutwe kayo ni katheke kaasa wasisia ba yetina withi agitimba cha freshian ni ti ithanda uo ni thitungianie nesa na wasisia mekamo uthona thina mekamo etha ni mikamo menene nesa na langi wayo ni witha ibulanitie black and white pure wona papo kana wona kindu kingi ng'ombe ya papo mutongo imwe baingwa yolo anthi ndukamiona ko like on a green ni cha blue but wona malangi ma ng'ombe ni black and white na beingi ciitha ci brown na white na red red ndia miona angambaka so malangi ma ng'ombe na atatu white ng'ombe ya pink isuti ng'ombe okay ng'ombe isi akusie masiro ni gando masiro ng'ombe masiro ya ni meta githunguri ya nene nundu no cia wa githunguri eno ingi ni meta mala okay ni kulia ni waka wa ete ng'ombe weta tutu ini kana tu sinani yute su na etete ng'ombe nima ng'ombe ya ina masia eli ila na etie jengito kwa uno to noete yo nini ana yo nima niki wa muye freshen pe ingi sie bata pe ingi ta Jesse esu ne thaye na ye brown na white ye thana ye kamu lakini kalila kanini lakini ino ye thana ye yingi no ithia ni onzio kwa biashara pe ingi pe ne fresh ne chao ne fresh ne enuti fresh nino pe mubayungi lakini ozu ndiaendewa wendete uwa fresh ndende uzo ndo nombika anesa nombika anesa ende kukama kwe formula kwe formula ti kuthi ukathea o ndo itheu pe ndula wamba kwika uikama wailete ukabyuvya kiwu kikatha kina mutia na wabije kandu kathe uja nengiko ndo mebebya uthamba kwa ulichanthini uyewa muti oswe sawa ulothamba kana yu uyewa oswe sawa no ikua kiwu kiu chaku either na njaki no yoka upe etha ng'ombe yaku ni yikacia nthele so ndo tukaibingia ukekia kamuti ukethia ni wakelania ukethia yokilia ku yutenu eno ni ndina cie thambe na ciitha ciina nangi wamita mungi ino eta wa mala na ina nangili nundu ndacia yu no kie na mwaki ana neki akamuti wethia yu ayukilia mao tatonya kuna yia kana kanumisia na yu ka wa mina imantha kabila kasio kaikalila no yuko ithambia nondo isu nesa thambitie nesa wina kitamba wina kataulo wina kataulo na kataulo katheu wa mina ukama wenda ukakapwa no yanika na yu oka wathambia kala kataulo ibangula kiu nako no yosa mauta alama ukama kaka mana nona kwa muzisika mo huo wamba mpaka mauta wipaka mauta alama ukama pe mauta alama ukama na mauta ane masiono ndo mololo wa cia ng'ombe nondo isu so umepaka yu ukamepaka nesa ukapaka nesa na wa mina paka ndio thambe yo kama ng'ombe yu wikala nesa wile kabila uthambe yu na wambia ba yolu tukambie bande tukatie yeye ko yolu wambia ko yolu uthetie ukoka kubikia muthia ng'ombe ino ndo ciana inatio ina so wikaricio nthela imakana mbao kama ile
utona kwambia eno yaba eno yangalino indi ukambia ba yolo utheti ukakama byo ukatia ukewa mnondo isu esiathela ziya uma ukoga ingi nondo yiwale okama byo ng'ombe isu noto no mete mo wau mastitis ziya yatiwa kama ukatia yathela umanata kana yathela ndukuza sio ukewe yathela ukethia ndikuma wekana wekala kuma pyo kana wekambia kuma kaini ukazine yathela yu ukama ewe wona wakuze nondo isu ewe ne tsaika etayeia niwo wekana nayo ni lazima ukamesio ndesi ina ukama ile ukambomina nekana ukathile nikendo ukathiswinge pe ng'ombe si wisaitha ndi serious muno ina nondo ta 5 sio ndene si masiyia kana niweze yu isu ya 5 tita na miona nonie isi akwa cia ina mbelesi ine kana tumine mbelesi ba ai kasauka kayaonga kuma kasiawa kasau tu ng'ombe isi akwa ndikamana tusau no kiene ukawetela ng'ombe ya etha ni kwa wina ya mino cia ou ndule kasya kasauku aithambe yonena wosa immediately kasauka ukapetanga pa ng'ombene no ithi uikaia bandu batheu no yosa kitamba uipangula kikotu no alanitie themba we kunia kindu kinene withie dutakaya kakwa kasigwe ke kanene muno naenda nalanilia yu uipangula kaithea pyo na ka mino thea inde uidi chabe kasumba kala kalikawe kasao wa mino bangula kathea ke kalebau ke kala masa atano nondo ndakitali atuye kayumanda ketha akabonie ndukambe oti ndo kamete saa isu yu wisa kwoza etha kwangelekanyo yacia kwacha uyambie ume kama saa 5 ukio kwatange nondo isu ukamekithana chu kila chambe kila kinyuza weka sao ukame najua mino kama nondo kasau kaina ona inyana kaina nenwa withi baya ukatwaie ndoto naiki akasuvane ka soda na uiketumesha ba munuka niko mana kila kende yuba yo no katwa jajagu wona kambia kwathamia ndo ni kabundetie uikanenge yukaya kakwa kanyusa lita ina kwacha ina na weyo ina abakate tikama abakate kayo kuminia iya thithayipo nundu ona nitiela wa yakwa so ni chao ucio wa kwitha katoko mana na inya ucio mwa kwitha katoko mana na inya nundu ng'ombe isu ona kasauku kakesa itha katevo ukama ng'ombe yaku nesa na ndeti ndio kamania noze izi agekamba imania ugethia katevo ona ndumekwata kwa uka uju nundu kaina amemania kakeka lake ke free ke koka ona kate umanyaga na be bandu be musiai kasauku kaisi nyake kayese ona ngakaumalia bana ndikaete ba kayese nondo isu kaisi kuonga kese kunywa na soba tuimi nai sisa ulungwende miao ng'ombe sisa ulungwende nikenda isi ithi ng'ombe no nikende cia pesa inila yona nacia yuteno no nie yambio kwenda lise yengi yuti onit yambio lise yengi na ndakitali ni wanda bisi ambia pe imwe ciana cia ukethia ndika akilia yanite through out na pe ingi wona ilesa ingi onetha ninga na pe ingi ituva na either ni violence wou na saona saini mu katika isu ni mana ng'ombe isu ni kwenda ndewa so weka kwete ng'ombe kana ile artificial insemination ino yakwa nini ete andu ama mapanda yani yonda abandithia ino ni na bandithiti na yacia ya watu meta bandithia niki nondo jai ndia ina mwiwa imusio yo uyu nende ukwikati yu ni ngwite andagitali kindu kingi kila kimwe kikieta thina nutona ukoka bandithia yuta yu ndagitali anambie me bandithia 3 na ni tono leo kwati ethandu na time neza wa bandi wande ukaingi na 3 kubikeleka kwatwa namba 2 na metoye kikambani nundu ju watu akikambani ya banda ya mo kwatia nutunga ingi ona ila mbesa ko wika kene inatwa wa manende ju ndurona ya mana wika utwa ngombeni nza ndewani na ndisa ku affect we say that fresh and kumya yiya ida uyimyo nesa kila kwenda ni yumya yiya kila kiosia wa kiukamana nacho mbe ona ndia izaida na kindu kisia ito githuku nundu ni sakwa nundu ni maanisha nundu ndisia fresh nundu ng'ombe za fresh kindu mixiete ni mubea miaka 5 yukite wenda kwikata na Uimi miaka 5 yukite ni ngwenda kuongela ng'ombe ingi na ndiaka
ndiaka anzanzeo na Rwese vyo ng'ombe inge iko mametone izi akwati ongwenda zizo ko mametone na kwato kwati naende yuthi no longe witha aku no suwaliu yuta yuke angazi kiliu utena bina wa ing'ombe tote utakindo ona no we mwene kusiethia lakini unenga wa mapia liwa kawaida nini wa nyeki sisa kawaida ta ng'ombe ile inge ngathie ya na nini saitha na molasses ila nyeki etha ye dry muno ngabulania molasses yesu na kewo ngekisia molasses ninyo molasses ni kindu kiseuvitwe na kisama sukali ngulu ya muthemba yusu ukila cia weke cia ugethia ng'ombe ni ololo cia nyeki na thina kamusamo ka sukali ng'ombe su ni thegwa thendegwa ni kuya na yete appetite ni mubya muno nundu na mutongoi. Asante. Nyeneta wa Steven Mwema na indi twikukite ini twi mang'ombe twikomana ngechumwani chukite. Wasya wa Muimi.